Salut les crapules. Il est content, regarde-le, il s'est reconnu. Salut petit loup. Oh là là. Il y a le frérot là. Allez hop, on vient voir papa. Oh, des gros câlins. Le gros câlin, oh là là. C'est la journée câlin les enfants. Hein. C'est beau. Qu'est-ce qu'ils vont penser les gens? Ils vont dire vous êtes beau, tu crois? Oh,